come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. Isuloob kining sing-sing, timaan, sa akong pagigugma, o pag-unong diha kanimo. Isuloob. Lolobin. Then ang babae, tawagan ko na imong banaw, say tawag mo. Isuloob kining sing-sing, timaan, sa akong pagigugma, o pag-unong kanimo. Okay. Ang sing-sing manggod, mao kana siya ang pisikal na simbolo sa usa ka espirituhanong paghiusa sa duha ka kasing-kasing nga manaat sa kamatinud-anon sa ilang gugma sa usag-usa. Kung inyo kanang tanaw ng sing-sing nga wala ka na sila'y tinabuan, buti pasabot anak, lingin ka na, nagtimaan nga ang paghigugmaay ninyo sa usag-usa o ngadto sa Dios walay katapusan. Mao kana ang buti pasabot sa sing-sing kay kung sabi sunog lang sing-sing, wa di ay kay balo kay wala biya na siya tinabuan, di ba? So, mao na ang inyong commitment sa matag usa nga magtiayon ngadto sa Dios hangtod sa hangtod, walay katapusan. Okay, ang aras ug nay aras, sige. Ang aras nay aras. Isanod ang kamot sa babae. Ingan ang imong ang asawa. Unsay ngalan sa imong asawa, sige. Yan na gani. Sige, dawata kining aras, sige. Kubag mo na ko, sige. Sunod mo, sunod. Dawata kining aras. Timaan. Sa akong pagsalig. Inyong isulti. Bana. Timaan sa akong pagsalig. O paggugma kanimo. So tubaga babae, ako kining dawaton ug ako kining ampingan. Kanang aras mao na siya ang kita ninyo nga magtiayon ang property sa babae, property sa lalaki maging inyo ng duha o inyo kanang ampingan. Ha? Okay? I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up, 'cause
Sir, sa akin si ma'am. Sa inyo sa akin. Doon sa lalaki. Ginilin, Travis, Labs, sa iyo na lumang kakasakit kami kay hanggang sa sa ginilin ko namin Walang pangalan po si Sir. Nice lang. Sige, sige. Di mangitaglayan, may taglami. Sa Malaga na ito na isa sa limang sa kinabuli sa mga salamat kayo Fighting against all odds, I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they built can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. No horizons waiting for us, because we are made to go beyond. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again.
get my way, I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me. Yeah, yeah. Ladies and gentlemen, let us welcome the newlyweds on the dance floor for their first dance. Ato silang pakpakan. Parihan niya itong kanta sa laguhan ng huwan, ating ang panahon. Once again, rest assured kayo ihatag ang kwarta sa ilang makatabang na og dako sa ilang pagsugod no pagtukod og tuog kalingong pamilya. So ayan ang kaulang mga sir, doon lang mo diri. Let's go! College, tanan na naagay kayong mga kasalinganan. Opo, wala may cash, no? Gcash lang. O, i-post na rin mga Janine ng ilang Gcash account later on. O, ilalaman ka mo tila bagay rin, diba? Ilalaman kita mga Pilipino. We have this spirit of unity. Love para sa usasa. Wow! Nagpalipangan naman. Palakpakan, ladies and gentlemen! Shall we do the countdown this time? Mag-countdown na ta, no? 10, 9, 8. Mga ulo sila doon, dili umapin, no? Pwede na dyan kayo mamudol sa tumbawang ikasal later on. Para mas personal ninyong mahatag ang inyong support para sa ilangan. We ended at 4, 3, 2, pura-pura na yun, no? And 1. No, sa atong bagong ikasal, thank you kaayo kaninyong tanan. Nabalikan na to, no? Ang kuan, also, you can add me on Facebook. You can just search J Ligwayan, or you help me by subscribing to my YouTube channel. You can also just search J Ligwayan. Maraming salamat. Now, first to do the honor will be the bride. Siya ang unang amungit sa iyang groom. And of course, to be followed by the groom. Kaya ingon din na, no? Kung sa puno ka na po ang slice. Palakpakan, ladies and gentlemen! Diba, sana ako nang hinungitay. Sir, ikaw na yung sa imong bride. Para ihulot siya na niya yung working, no? Kaya kita nila po, the way niya Ian Gapson, yung asawa sa ilang pagsayaw. Nakita na ako yan akong group, Kamay naman niya ito, sir. Nagawa na ko nga rin ko. Palakpakan once again! Diba, sana ako naghinungitay. Kaya kung ba na ay harang maungitan ko, ma-admit na. Okay, for the love story telling, no? Okay, natin malalaman kung paano nga ba nagsimula ang
ng pag-iibigan, dili na magawas ang tanan. Una no, atong pasalamatan ang labang na itong mga gahong na may tagiya sa atong kami. Akong gisali lang duha, saksi ko sa ilang paghinigugmaay. Saksi ko kung unsa ang ilang kapait nga ilang naagyan. O saksi sad ko sa ilang kalabi. O labaw sa tanan, saksi ko sa ilang kaawayon. Okay na nga utas uno, akong pang hinaot inyong duha na unta kung awayon mo sa una na to ha. O karon kay hiusa naman mo, akong pang hinaot nga i-apply ninyo ang professional. Dili porket nga professional is may degree na kang nakuha. Ang professional is nakuha sa attitude sa isang tao. Ako panghinaot na unta makita ninyo ang kanina kung ginaging professional is naan ninyo ang pag inanungay ninyo duha ilabi na gyud naan ninyo ang maayong pamatasan aron sa hantod sa kanturan maglampuson mo o nabaw sa tanan ang inyo ang kaminuon nangimo na manuwi sa kapamilya, magmalipayo mong hantod sa kahanturan. O maura kini, congratulations minyong duha, Jeneline o Joven. Daghang salamat. Thank you so much, ma'am. That is Ma'am Mary Joy Heredia. Okay, ladies and gentlemen, if the wedding cake symbolizes fertility and good luck, the wedding wine naman po symbolizes hard work. Because just like the wine before it is produced, it requires a lot of hard work na talagang dapat na mag-i-practice ang bagong kasal as they're going to raise your own family in the future. Once again, let us have here Genevieve Morales. At siya pakpakan! Hello, I'm Genevieve, the bride's sister. May I have your attention when I raise a brief toast to my lovely sister in her new life? Madam Jeneline, Kuya Joven, it's an honor to stand here today and celebrate the love of two people who have won their 14th match. Madam Jeneline, you've always been my role model, my confidant, the most amazing big sister could ask for. And I watch you grow into the incredible woman you are today. And I'm so proud of everything that you accomplished. Kuya Joven, you brought so much joy and laughter into Jeneline's life. You are kind, supportive, and genuinely wonderful person. Saying that we look at each other, the way you love, the way you support each other, same, tells me that you found something truly special. Today, as you embark on this new adventure together, I wish you a lifetime of happiness, filled with love, laughter, and unwavering support for each other. May your journey be as beautiful and fulfilling as the love you share. On this day of celebration, I ask each of you to raise your glass and join me in paying tribute to Mr. and Mrs. Cavada. Good luck and cheers! Thank you. Cheers, everyone! Pwede mo matilog sa red ma'am, no? Pwede mo matilog. And toasting the
Okay, choose. At kay Karinan, one more meal glasses at pagpatigo mo na itong mga baso. Kung saan magpapasinog, anak mo may magsara again. Aslan, ma'am! First time yung makakita sa iyong kiss mo ba dyan? Sana all na naman. Okay, thank you so much everyone. May I request everyone to please stand up for our prayer. Ang manguros lang. Magamto ta. Nalay kong Diyos kumaan tagisang palamari. Nagpapasalamat kami Ginoo. Paniamit na rin na tulis sa usa ka couple na namiguro sa pamilya. Salamat Ginoo sa grasya sa kinabuhi. Ngayon ibugang ka na mong tanan. Bisan pa sa among safety sa among travel, ikaw magpapanalangin, mag-auli o safety gapon sa among kalimalan. Bisan pa Ginoo sa pag-enjoy sa program, karon sa kasal ni Chalilin o Jubin, ikaw mag-agiya, mag-agiya-discussion ka daw ito ng tanan. Bisan pa sa among pagkaon, kaya pumalang ka rin, ikaw magpapanalangin, mag-adugang puso, kanasitihan, labi na Diyos sa pag-alaga kaya Ginoo. Pasunduan kami sa among mga kasaypanan, o hinhaw, ikaw mabukos sa tugma, labi-labi sa bagong kinasal Ginoo. Panalangin ang matagisa ka na mo. Kini akong iampo, pinahis sa ngalan ni Kristo Ginoo. Amen. Amen. Thank you so much, sir. And now, ladies and gentlemen, you can now enjoy your meal and we will resume the next part of our celebration right after we para pagtanggal sa crush na naa sa sulok sa sa gown ni ma'am sa uniform ni sir. Pwede po ninyo na ihapon para malasa ka later on. So naanap niya ako, dear friends. No? Din niya lang tali rin. Thank you.
played a very important role sa kinabuhi ninyo. Kaya kinaglang ka, Sir Jubin, no? Maligid siya ng tao, alam kayo na masaya. Accept na saya ang asawa. Okay, so, this time naman, let's hear a message from the bride's side. Balik na ito si Papa, Sir Nicanor Morales Senior. At ang pala si Papa! Kasi kapatid mas nilawin na ito siya, pagkakong tawag. Katibong na lumiyan niya. Palapangan na ito, kinakusgan na amahan sa ito ang brides. Saka mic. Saka mic pa. First time I saw Janine, so yun ko sa iya na we have served the relationship, and continue their friendship, kaya mo gina importante sa relationship. Bisag maghinyo na mo, you believe in yourselves na kamong duha good are best friends. And no matter what happens, Okay, finally, nadungog na nato ang tanang mga mensahe. Gikan sa ilang ninong-ninang, sa ilang mga partihan, sa ilang pamilya. Of course, we will never let this day pass without hearing a response straight from our newlyweds. Ladies and gentlemen, ato palapakan, Mr. and Mrs. Cabata!
Salamat ulit sa tupa. Sir, salamat din sa mga commander. Salamat po sa ako mga auntie, si Nanay Lisa, si Nanay Auntie Pinatutundi, o si Nanay Auntie Judy, at siya pala ito na sa damay ko sa una, dito sa Espina. O kinikip si Nanay Lisa na isa na kami suko, na po po sa kulturan, at isa na lang ang trabaho, support lang po siya sa akin sa kulturan. So, salamat po sa akong mama, Lilia, na inabuti namin ngayon. Sa panahon na ako na linaw sa mga linaw sa mga advice. Ano ito ay kasi na ako ng mga advice. Salamat kayo. And of course, thank you so much, Rem. Sorry magkakataon, pwede ba makita ulit na aking yung pag-kiss? Kiss once again! Palakpakan, ladies and gentlemen! Nakakakilig naman yun. Okay. Kanito na, balita na nagkataon sa inyo, pero United na yung bro, makita nila mo nga, kung mag-ibig sa usa-usa. So after going to finally conclude this day, so we're going to have a short game, no? So magpili ka rin sir, single na lalaki. Dito rin natin eh. Ikaw magpili sa lalaki na single, si Mama. Para sila nila ni Mama kung single pa sa lalaka. Ikaw. Okay, pilay na di mo ito. 22. Nag-eskwela ka? Or nagtrabaho na ka? O sa'yo, trabaho mo? Okay, napagin vitamins. Siguro ka pa gusto na ka. Ay, ka wala ka to. Sige, sunod na po ka. Bakit mag-ipagigang? Ako mag-ipalimot kung ayaw na kamukid na sa jacket kayo mo. Pangalan? Princess Jairu Subaru. Okay, Princess, pila edad? Na nagkabata naman eh, 15, manuramig sila. Okay, kadalit niya ang medyo magulang pa niya, dapat 18. Pero kasunod ako na lalaki na yan. Magyatay na yung bata ako. Ako, 22, ako yung uyab. 15 na yung uyab. Gusto yung prayer format para makauyab sa ito. So, natin yung pila mo ito eh. Basta 2 months. Ay, 2 months, magulang pa na, no? Sige, lahat si Uyab din wala? Wala. Perfect, wala sa Uyab. Ay, sa Dudi, dapat mo muna rin. Ay, man, ano kasi mo Uyab? Ay, kung wala ka kayo, hindi mo na ni Dudi mo Uyab. Sige, ilan sa mga sige. Laman sa laman, o. Shake hands. Ay, kailan mo, kasi kami mo na yung Uyab. Silingan mo? Hindi, ano kailan mo kaniya? Uy, hala. Okay, asa na yung pass, ganahan ko ate. Tingnan sa mga dream ma'am. Mga din ang nusman ito. Oh, lagi lang siyang smile. Inspired na yan sa kani kay 2 months pa tayo rin. Eh! Sige. O mga mapiliwan na ka number. O sa'yo mapiliwan, 3 or 5? 5. Okay, ikaw sir? 5 sad. Sige. Dili mo ma'am, para makita natin, magtatas mo ng people. Okay, kay 5 malang ipili. Kamong to ha, Princess of Dudi, you are going to imitate 5 intimate moves na buhaton sa atong bagong ikasado. Kasi yung reaction, mo sa iyong
sundugon. Kung kada action na din niyo sundugon or buhaton, magdugang mo galagalang 500. Okay? So, gikan sa pinakasayon, ma'am, padung sa lips to lips niya ito ang dulahan. To hit the deals. Okay, sige, let's start with the first action. Ready, go! Ay, holding hands! Diba? Sige, i-describe mo kamot ni Dudi. Okay na, ganahan kayo. Okay, naging maibot yan ka mo. Alam siya, salamat po na nagalit at yung gusto mo ang princess. I-describe mo kamot ni princess. Smooth. Smooth. Wala, smooth. Okay, thank you so much. Next action. Palagalap na ta. Ikatuhulat ha? Okay, go. Okay, sige, agay-agay lang. Murang best friend lang, no? Sige, ito yung isaw na itong ibalik sa inyo pinag o yay. Sige, 1, 2, 3, agay! Yeah! Hindi! Ano ba? Okay. Third action. Thank you. Oh! Ganahan ko eh, medyo. Asa pa? Okay na makakaling Dudi? Okay na kasi lakas? Lakas pa naman. Okay na. Huwag mo magpadung PDR na sakit na limugan ha. Sige. Ready? 1, 2, 3, dakos! Ganun yung piso sa sabi. Ako team. Sorry. Okay. Sunod action ako yung buhay. Sige. Ma'am, buli ka sa tubangan, ma'am. Sir, sa likod ka ni ma'am. Okay, maabot na. Okay, ang buhatin mo, sir, imong i-touch ang imong imo sa dalong ko ni ma'am, padung sa iyang liog, padung sa iyang apaga, in a sexy way. Kaya. Siyempre, asawa nyo na. Ang pagkatawag, maabot na niyo, sir. Maabot ka rin? Atong ipapatang liburan si sir? Sige. Sige, sir, na, sexy way, sir. Okay. Ready? And go! Okay. Princess. Pwede ko rin. Okay. Mula naman siya, no? Kaya ang atong lawas, malutang naman sa punay ko gamit, pagamiton. Nasa? Ano lang? Bagi-bagi na ka, dito nagsakit ka. Sige, Dudi. Kung na naman ito, ang mega dito, ha? Siya sa liver part. Okay, ready? 1, 2! Patuloy? Patuloy daw. Kailangan siyang perfect demonstration. Sige, sir. Ready and go! Okay. Sige. Iwangit ay ang buho. Ano na kamay mga ulo, princess, o? Ano na kamay? Okay, sige. Para confirm siya lang ito. Dito, okay. 1, 2, 3, and go! Okay, last action. Palakpakan sa makpak. Okay, for the last thing, sir, atubang ni ma'am. Okay, sige. Ma'am, bulitan niyo ang kamot ni sir, sa mga kamot. Okay, ang sabi. Okay. Kung saan man yung tinawagan sa usa-usa? Love. Okay, imong hatang naman. Kung tinutukay mong duha yung mga malalapit na titig sa isa't isa. Okay, mali mo ulit yung duhan. Tapos dahan-dahan ibababa ang mga kamay. Sabay-sabay. Love. Nag-enjoy ko ba? Okay? Sige. Kaubos mo, ikaw na bahalang asa tama ni mong kamay. Kutom sa manggahin si sir. Sige, 1, 2, 3, and go! Hey! Ako na, tama na sa mobile. Halala. Tingnan na tama tiyan. Tama na sa abs ni Dudi. Okay, sige. If ever nagkadayon jud mo, o saan yung posibilidad tinawagan? Love na po. Sige. Kailangan na isang kanila. Okay. Hey! Love, buniti yung tunghan. So, kung nakabot, tapos mag-ito ay dahil mong tunghan. Dali, Gwen! Sige na, Gwen! Buniti yung tunghan. Tapos, imong-ingot na ron, no? Love. Mali. Sige. 1, 2, 3, and go! Sige na! Go! Love,
watch your eyes shine bright. My heart is filled with words unsaid, so I make a vow inside my head. The camera captures our love, like the whole world is blessing us now. In a white dress, dancing so free, you and me, our wedding memories. Took my time to find the perfect gown. Today's the day I wanna shine somehow. Under the sun, our eyes connect. Can you hear the love I can't express? The camera captures our love, like the whole world is blessing us now. In a white dress, dancing so free, you and me, our wedding memories. Through the lens, I see our future so clear. Every laugh, every tear, every moment is dear. Years will pass, but when we see this frame, we will smile and feel the same. The camera captures our love, like the whole world is blessing us now. In a white dress, dancing so free, you and me, our wedding memories. The camera captures our love, like the whole world is blessing us now. In a white dress, dancing so free, you and me, our wedding memories. Side by side, yeah, through life's twists, we ride, yeah. From playgrounds to nights out, yeah. Friends forever, no doubt. Laughing through the highs, oh, crying through the lows, oh, yeah. Always have each other's back, ready for the dance attack, yeah. My bridal party, let's celebrate, yeah. Gonna dance, it's our fate, yeah. So excited, you and me, together in harmony. Woo, come on. Memories we've made, all those plans we laid, yeah. From school halls till this day, ooh, yeah. Never let love fade. Now the big day is here, oh, let's toast and cheer, yeah. Grateful for you all, yeah. Together we stand tall, yeah. Come on. In every step we take, for every wish we make, yeah. With you by my side, ooh, yeah. Our dreams come alive. Come on. Manayaw tang tanan, diri sa diskuhan. Daghan kayo og tao, mga tutang tanan. Mga tutang tanan, diri sa diskuhan. Kaoban ng CMC Remix. Iat juday, iat juday. Sige lang. Iat juday, iat juday. Sige lang. Iat juday,
sa diskuhan. Daghan kayo og tao mga tutang tanan, mga tutang tanan diri sa diskuhan. Kauban ng panayag maghataw tang tanan. Kiat juday, kiat juday, sige lang. Kiat juday, kiat juday, sige lang. Kiat juday, kiat juday, sige lang. Kiat juday, kiat juday. Labay, hawari sa kola. Ay, wala ka naman. I found a love for me. Putlo ni. Putlo nila. Yeah, this is from Gina May. Sa din. Katong gimingon ni Mayor ha, timan-ani mo to ha nga, hindi ka magpaubos. Pero dapat higugmaon ang asawa. Dili pa sakitan. Bago. Lagi ka sa bandi na oy. Tuko ng simod. Ayaw. Well, kasi mo na siya. Hawid yung cellphone. Portuguese mo. Damot lang sa iyo. Meron yung bilhin akong cellphone. Walawan. Naka-uniform ra pa dyan. Oo. Muna yung kuha ni Mayor. Mag-ceremony gani saya. Di yun na mag-kuha. Kailangan magtanong saya. Kailangan binakasal. Di binadulula ra. Saan ni? Wedding. Sa banda ka na eh. Ha? Ano man? Wala ka rin sa Ate Matia, no? Wala ka rin sa Ate Matia, no? Ah. Nato dira yung giveaways. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope Yung palalab. Ay, ingon dito siyang marit. Hala! Sa ganag ko, anong plato? No. Murag. carry more. Ambot. Pagkakas lagi niya ito sa simple. Alsa na dito. Ay, panganag plato. Ay, panganag plato. Ay, panganag plato. Ay, bayot! Ay, libo biya na. Balik lang. From BSOE family. Saan BSOE? BSOE family. BSOE ba sin sa kong classmate or murag? Adi kage, agi na. Ay, agi. Agi na, bayot, dulang bayot. Ay, nagano sa may ako.
Ang bayot? Oh, ito yung chinilas. Nato, Robinson, nagakos-gakos sa Star de Mayor. Na. Ano nga niya ko? Ligo lagi, nagkatiningil siya dito. Ano ba yung sinilas, ma? Ano ba nito? Bilis.